Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati pen kahelo kilometer 9 Langsomepi open stage along Therepo niphai 16 arni APHLC rat chari asong pen mei padopon. Bangso ahut ke-ongdung arat atum methang rat chari asong pen che-osi APHLC along chingbedun rinti. Bangso APHLC rat chari asong atum jakong kacheharjakji aphan Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao la district kethom apharman MP kilik kachepahaiji aphan pura J.I. Kathar IAS aphansi ingvaiponsi chetoidunlo. Lasonsi pachethangbom vangbomsi Nilip MAC constituency keparlo Langsomepi alongle thot ta APHLC rat chari asong atum mei kedopon ahut kadokave bang 400 sose chetongdun. Lapen don 66 BJP, Nilip Democratic Forum lapen Congress arat atum amethang asong pen che-osi APHLC asong along chingbedun tanglo. Bangso ahut APHLC MP anghoi kachepatedunji abangphu J.I. Kathar aphansi chepahaidunji aphan cherapdunpo puta mei along chethandun rinti. Jongsi inglong aso mate Karbi rengma pen chenglok inglong aso atum aphan anta kejokvan lapen methang alongle phelang lapen longri longpat kacheraikom pen anparta Article 244A mate Hemprek kangthim longnangji pulote APHLC asong along le vangnon. Lapen neliphan nangpahailote kevangji arni pen abangke keche kebe atum aphan ke voter list pen ingthan lapji. Longle phelang ta jorlongle. Lapen Hemprek ke palongji lapen isi Sixth Schedule aron ateng pen sai do-an ta klemvekji pusi klardak pen pachinipon. Keklemsi ke nelitum ke kehang pilo, ilitum ke autonomous state lo di. APHLC atumsi 979 aningkan ta autonomous state vanlo. Seta Congress atum varphitlo. Non nelitum abangke laso APHLC pensi autonomous state kelongthuvekji aphan klemvekpo, lapen Hemphu Arnam nangrapdunpo, itum longlokpo. Lapen ke laso aphi ke nelitum la Sixth Schedule kedo-an aphrang pen kedo-an apower lapen kelong muchot 1995 aningkan ta power penang kelong do, hala anta nelitum exercise lappo, nelitum akam pedo-etpo. Non kedobom BJP asorkar atum thanbang atum anta bang akhei atumsi ke-onglo. Lapen quality education pu amen pen kedamtang penang an achiklo bainong kelongle acham kedam atum ta dolo. Lapen BJP atum ke High Court pen order dokok aphi ta keche kebe atum aphan voter pen non puta ingthan haihe. Lasi PGR, VGR alongle along aron re pen kedo Bihari atum aphan ta tharle lereklo puta jongpon. Ke ron lake. Aphrang ahut ke hile kaman mesi ron chedan, non democratic system ahut ke democratic abang government atum dengdetlo, democracy ke ili varphit ta un-e, laso atengsi itum chedan nangpo, itum chedanji pulote la election ke ronlo lake. Lapusi ronlo pulo tangte itum kopi aphanlo, komat aphanlo itum, komat abirudhe si itum chedan nangpo. Komat atumsi itum alongle lapen akheti lapen government sakori anta longle anta nangthi-et komat atumlo. Halatum abirudhe si itum non ke chedan nangpo. Halatum komat aphan ma kapehai kangtung, itum abangke hala aphan perem nangpo. Lahelo. Halatum kapehai kangtung ke BJP aphan lapen Congress aphan. Latum ke itum chinilo. Itum Bihar pen kevang atum, Bangladesh pen, West Bengal pen kevang atum ke Congress pen BJP aphansi pehai ingtungpo. News report, KATV News.